sungula ka hina nghenisiwe nhlangani hi vateki va hi dyondzisa swa ku lani ku ya ta timbewu va hi kombisa vo hi byeli mavito hi nga ti vonangi va hi byela swa ku ta ve ni timbewu ta kanavali ku ta ve ni timbewu ta grisidia ku ta ve ni timbewu ku hambanahambana tin'wana ta ku se hi swi amukela hi ti tsalisa hikuva ha swi lava ku ve swi ta hi pfuna ku swi fundzisa yini a misava se ya sungula ku ve hi kombiwa ndhawu hi xakatsa hi tsemelela makhwati lawaya hi sungula ku tsemelana a 20 ku 50 sungula a timbewu ti ya vuya fika hi phakeliwa loko phakeliwile xa ku sungula ni ve kanavali loko se nkarhi wa wu fambile hi fika hi byala mavele loko mana treasure wa swihlukani hi ya byala kanavali hi byala kanavali hi phakeliwa ni tingolokotso hi byala ni tingolokotso manze ku ri ma hi patsa ni mavele ni timbaweni ta koho hi ti patsanyana ni mavele hi vonile ku Xikwembu xi hi pfuna a timbaweni hi ti kumile xitalo hi kuma a tingolokotso a makanavali ma tsala hi mpimo leswi ma nga swi lavisa swona lembe la ko leliya vhela swilo leswi a swi lavi tshama swi tsakamile hi ntamu lembe la ko va ku endle nga ku mpfula yo nisa swakudya ni ya manje swa tsaka swona hi ku minchumu leyi ya ku fundzisa misava se aka xirimi lexi a wumbirhi futhi hi endla sweswo se hi veni ku ve se hi kuma ni timanga hi byala hi vone ku cinca ka swilo hi ku laya hi byale ku kanavali hi gameni ku cinca hi byala tingolokotso a laya hi byale ku tingolokotso yisa kanavali a mavele laya hi byale kanavali lembe ri nga hela hi ma vona ni loko ma ri makulu hambiloko ku na mpfula yi woni nchumu ndhawu leyi hi tshamaka yo xakelani mavele ya hina ma twala na makhawula lawa manje wona loko sweswi ma byala ma ndlula na mina hi kulela mbewu hi amukeli ta ku sungula hi ti tirha hi byale kahle so hi kuma na ku loko swa ha sungula ku swi ya ku veka swiluva ku na leswi swi dlaka swingo swi ndzekenene lomu ka hina lomu se swa swi hi hlupha swinene swi dlaya swiluva leswiya se a hi famba loko lixile hi ta hi fika hi buka na hi swi dlayetela swa ku swi pumbeka lomuya ka timbewu letiya se ku fikela swi za ku se swi tswala a vana va yinga va ve kona swi tswalile nje swi kahle swi a swi vomi ta swi vona na n'wiko laha swi nga kona se a leswi swa tigolokotso swi ni problema swo swi la ku na leswi swi dlaka swi thenaka lomu ka swiluva leswiya swa ku haha swi nga kona ku hi swo swi ta ka swi ta hi hlupha hi swi vone swi ri kahle ene swa hi tsakisa hikusa hi la ku vona a bindzu la swoho swa ku swoho leswi swi endla yini ka misava ya hina leyi se hi le ku nyimeleni ka swoho hi swi tirha hi khinkhi na timbilu ta hina ti tsakile ni swo swi hi nga nyikiwa hi swo swi swi byalaka hi ta vona bindzu la swoho phambeni ka ku famba masungulele ya hina la hi pime hari leyi mo yi vonaka hi vuya loko hi pime hari a lomu ka mamedita ya kanavali hi byale hi woment a la na la hi woment leswaku loko u nyime hi fila leyi u ta swi kuma loko swa ha leswitsongo swi ya khulelile a ku ve na lexi xa ku bendabenda hikuza u byale yini u byale hi mimento u famba u teka hi xin'we u veka ka sinku liyi na u muka na swo kaya u hlanganisile a nsimu ya wena se u ta tlha u vuya hi siku rin'wanyana u swi kuma swa ku leswi swa verde leswi naswona se swa tiyela ku kota leswi u ta swi tshika swi engeta swi pandzeka se loko u swi kuma swa ku swi pandzekile u ta famba hi ndhawu ni ndhawu u rholela na u ya hlengeleta a ka n'wandhawu kumbe u hlengeleta ka saka kumbe u kuma 50 kilo kumbe u kuma 100 leswaku u za u hlanganisela mpimo lowu nga na loko ni ta xi teka lexi na xi nga vandlekanga
a mbewu ya kona la phakati loko ni ya ni ya yi byala yi nga mili swona. A xa vumbirhi a loko ni xi teka xi nga womanga, loko ni ya xi neka xi ta vuna xi tela hi mafinyifinyi. Se i mhaka leyo a mbewu leyi hi faneleke ku hina hi byalaka yoho hi landza ngopfu xipiriyense lexi hi nga dyondzisiwa xona mabyalele ya kona leswaku hi fanele hi byalisa leswi ku ko a mbewu leyi yi ta va na vantaji ku nu nga hi endlisa leswi. A lexi xi nga hi kholwisa hi leswo hi swi tivi leswaku loko va za va swi hlayela vinyi va purojeni hileswaku i ntiyiso, naswona nchumu pardoza u kholwa ku lava ku u xi endla u ta xi vona swa ku i ntiyiso kumbe a ntiyiso. Se ku swi nga leswo hi ta swi vona kwana hi swi endla loko ho xandza na hi nga swi endlanga hi ta luza a minchumu ya lisima. Hi leswi nga endla hi kholwa swa ku hi swoho ku za va hlaya swo sweswo nte hi endla. A CCAV yi na lisima ka hina yi nga nghena komunitadini la Xihakelani leyi dyondzisile a ku bindzula ka misava, ku cinca ka misava. Halo karhi a hi ka hi nga na CCAV loko hi byala a swi nga yi nchumu, a swo gongovana. Mara ndzeni ka ku dyondzisiwa ka vateki va karhi hi kumeka hi na lisima swinene kusakelana hi nga ha byala kona leswa kona a timbewu ti hi pfunile. A makanavhali loko hi byalile laha hi nga susa makanavhali hi byala mavele ma kulile hi tshovela. Hi tshovelile quasi aka 20 metri hi tsholela a 30 kilos. Lomu ka laha ku nga byalanga a wu tshoveli nchumu. Se swi na lisima swinene leswaku hi lwa ku hi ya phambeni ku hi pfula masimu hi ya phambeni hi ta kuma ku hluvuka, hi ta kuma ku dyisa vana va hina. A timbawini leti hi nga tshovela van'wana a ni masaka piliminji 50 kilo munjhari hala mukana lowu a pfuna a vana va yena kaya leswi swi nga ta va pfuna ka mundzuku. A timbewu leti hi nga ti kuma leti a ti vona swa ku ti ta hi karhatela hi mati hikusa mati ni ti suka nawu le eMalideya hi tshamaka kona para mavuya la. Namuntlha lawaya ma nga fika lawaya no pana tihomu ni pakela mbewu ni pakela swigupugupu para swi ta fika la para ku za hi ta vona mbewu leswaku yi ta hanya swi li yini a hi ni mati kusuhani hi suka na ku hala hi tshamaka kona a swi olovanga. So a nchumu ni nchumu a wu xi tirhi na xi tsakisa u xi tirha ku vaveni a swi olovanga mati ma ku Malideya. Hi swo swi hi nga byala swi nga ndzhaku ka mina a swi tsaki mhaka ka ha na mpfula. Masiku ya ku sungula yi fambe be yi tswalile hi tshoveli timbawini tingolokotsi to hanyimelaka ku ti tswala. A kanavhali hi ye luya nga womaka para ku hi ta gama hi tshovela. Laha a hi se swi konta ku swi bala leswaku a laha ka hari leyi ni tshovele a mpimo mune hikuza ni ho tshovela. Manje a lowu nga kaya wu ringana a dza 7 kilo lowu se ni nga famba ni rolela. Se hi leswi a ntshovelo wa kanavhali u lavesaka ku tshovelisa swona. Na ku khensa ngopfu hi ku veni a karata yi fikile haleni a Xokwe. A tindhawini ta hina lomu Xokwe leni tindhawu leti a misava yi karheleke swinene a yi nga bindzuli khwatsi kambe sweswi hi ku fikeni ka karata a karata yi famba lomu makomunitadi ya hina lomu hi hanyaka kona yi tisa mbewu leyi ya ma CCAV a makanavhali ni tin'wani timbewu hi kuma leswaku lani a misava leyi hi rimaka ka yona loko hi byalile hi kuma leswaku yi bindzula khwatsi yi nonisa misava yi noni ngopfu misava sweswi ka loko u swi landzelela hi kuma ku veni hi bindzula khwatsi. Swi na lisima swinene hi kombela ku swi ya mahlweni swa hi dyondzisa swi hi dyondzisa leswaku hi hluvukisa vamakwerhu hi hluvukisa hinkwavo. Mina ni Mponto Fokalo wa Xihakelani ni khutaza vamakwerhu leswaku hinkwenu hi kumeka hi ya masin'wini hi ya byala hi pfuneka ku hi dyondza ku hi hluvukisa a mindyangu ya hina. A mindyangu a wasati hi ya fanele ku nyimela ndyangu, hi ya fanele ku dyisa vatsongwana, hi ya fanele ku endla hinkwaswo. Se swi na lisima swinene leswaku CCAV yi pfunile hi lava ku liya hi pfuna hi ya mahlweni a hi la ku li tshika hi la ku bindzula masimu hi ya phambeni. Ndyangwini wa mina ni swi vona swi na xipfuno hi ku
loko swa ku fana ni Timbaweni hi nkarhi wun'wanyana na n'wana loyi a ka ni nga na mufambisi wa ku va ni fundhisela efondra ya xikola ya sekondari loko ni kuma Timbaweni letiya na endla swa ku hi nkarhi wun'wana na xavisa ni xavisela mun'wana makwavo ni kuma mali ya ku ya xikolweni loko o fambi xava se swi na xipfuni mutini wa mina swi kota ku ve ni ya xava xifuyi hi mali liya loko ni yi hlengeletela swa ku swi ta ni pfuna vundzuku bya mina hi ku rima ntsena ku ta bankama ni nga ha koti ku rima manje ku lunga ku na nchumu lexi nga ta ni pfuna na swi tina mali liya loko ni yi xavisa un'wana na endla mapompasi ni kota ku ve ni dzima ku vatson'wana kuma ku tumbela se na swin'wana swa ku swa ni pfuna endyangwini wa mina a swin'wana swa ku swa pfuxa tiko ra hina hayi la ku swi navela ku hi ya mahlweni le ku veleni ha ta byala laha ka 20 hi la ku byala tinsimu ta hina hinkwato leti hi nga na toho hi ku a swin'wana swa ku swa pfuxa misava nakambe swa koteka swa ku hi ku ntlhantlhiwa na wa project leswi va nga swi bayisa swo loko va nga sungula ku hi dyondzisa swa ku loko swi humelela hi ta pfuna van'wana a swi navela swo loko swi andza swilo leswiya hi ve ni xipfuni ka tindhawu tin'wana leti va fanaka na hina na ku khensa ngopfu swinene a karata leswi i swi endlaka heli karata yi nga tlheleli ndzhaku a yi mahlweni hi ku ve ni yi endla sweswo yi dyondzisa hambi ku tisa timbewu tin'wana ta ku hambanahambana ku pfuneke hina ku pfuneka vana va hina ku pfuneka vatukulu va hina leswi ngo hi tlhelela makarta hi kombela leswaku xikwembu xi tlhateka voko swi ya mahlweni a xinkankanka lexi hi nga na xona lexi xi baxara kutani hi leswi a tiko la hina hi kunene le lombomba a vatsongwana va dyondze se hi kuma leswaku hi tlhelela makarta hina hi pfuneke ngopfu khalimama